Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratin nabiyina wa habibina sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na'budu حضرت جميع آبائه وأمهاته وأزواجه وذريته جميع أخوانه الأبين ولكل أصحاب ولنا التابعين تابعين حسان من الدين الذين أبي بكر ورسول حضرت رضي عنه حضرت عليه تعالى وشهد حين ومن وربنا أئمة المستهدين وبمقيم سعود الأخلاق ذنوان في نصران في الدين برجال الله لقد من جبا ونقب ونندن أمدن عن السمان رضي عنهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya keluarga dan sabinaringan istiqomah ibadah sehat walafiat zahiran wa batinan putra wayah dzurriatan thayyibah dan sabinaringan rezeki kang halal kathah lan barokah fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. الذين أنعمت عليهم الضالين آمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغني أنت مصباح الصدور. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'du fala hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Bapak Ibu jamaah salat maghrib Masjid At-Taqwa ingkang mugi-mugi tansah istiqomah takwanipun ingkang kula mulyakaken, monggo sareng-sareng kita aturaken rasa syukur dhateng Allah biqauli alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahirabbil alamin. Salajengipun niki kula waos dawuhipun Mbah Yai Musonep Syekh Ahmad Ibnu Athaillah Sakandari radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Min alamati mautil qalbi adamul husni alama fataka minal muwafaqat wa tarkun nadam alama fa'alta min wujudis dalat. Untuk melihat sejauh mana kondisine manah kula jenengan, atine kula jenengan iki bahasane wong ahli tasawuf niki enten bahasa ati sing mati, enten ati sing urip. Untuk melihat ke situ, apakah kondisi hati kita itu dalam kondisi mati apa dalam kondisi urip, niki cara diagnosane teng mriki. Sebagai tanda kematian hati seseorang, kula jenengan seseorang niku mboten susah nalika ketinggalan ibadah. Mboten susah nalika ketinggalan ibadah. Ketinggalan ibadah wis biasa-biasa. Lah sesuk enek dina saya kira iso ya somben. Ora susah. Wa tarkun nadam lan ora nyesal nalika nglakoni maksiat. Nalika nglakoni maksiat ya gak nyesal, nyapa kok maksiat. Nalika ninggaling ibadah ya enggak apa, enggak ketun. Iki tandane hati sing mati. Bertanyalah kepada diri kita masing-masing. Ketika panjenengan kita semua ini tertinggal sesuatu ibadah, ibadah itu pahalanya luar biasa, bisa meningkatkan derajat kita di sisi Allah. Nah, ketika itu kita tidak bisa melaksanakan. Awal itu terus rumongso susah, rumongso ketun, kita harus mengatakan alhamdulillah. Pertanda hati kita hidup. Gak iso jamaah satu misal. Wayahe jamaah gak iso jamaah. Susah banget. Kok hitung-hitung ketika kita kehilangan ibadah termasuk jamaah itu berarti kita kehilangan derajat atau kehilangan pahala, di mana ketika pahala itu andai kata ada, maka kita akan bisa dalam posisi tingkatan yang tinggi. Sapa ngerti salat kula jenengan iki ternyata dihargai oleh Allah dengan yang setinggi-tingginya, sehingga dengan sholat itu kita, dengan jamaah itu kita diposisikan pada derajat yang tinggi. Tetapi ketika kita tidak bisa melakukannya dan tertinggal, sementara hati kita enggak nyesal, jadi kurang yo kita atine awake dhewe niki wong kelangan jabatan di dunia yang mungkin bayarannya enggak terlalu banyak, itu saja nyesal. Aduh, gak kepilih neh aku rek. Enek pilihan RT enggak kepilih neh. Itu rasanya sudah hati ini umpane rodok mingkus, wah gak pati diwong nek karo wong aku. Gak payu umpane. Padahal berapa sih honornya RT? Ya enggak banyak lah. Aku ya rata huruf. Mulai rasanya wis nyesal, merasa hina, merasa tersingkirkan,
merasa dimarginalkan, merasa tidak dipercaya. Wis renorno kemelut dalam hati ketika kita kehilangan suatu jabatan yang rendah. Tapi ketika kula panjenengan karena ada sesuatu hal terus ketinggalan jamaah, mbane kok enteng. Ini perlu ditandani, hati sing ngono perlu diobati. Ketinggalan jamaah yang pahalanya luar biasa, kok hati ini merasa cuek, merasa nggak reken, ini mesti harus diparakne nenggone dokter hati. Perlu diobati, perlu ditandani. Kok kehilangan pahala yang tidak bisa diperoleh pada hari yang akan datang. Ketika hari sekarang kita terlambat, kita kosong, maka tidak akan bisa kita ganti dengan hari yang lain. Sudah begitu kosong, selamanya akan kosong. Ngono kok gak nyesal, biasa-biasa lah. Yoga istighfar, yoga innalillah, yes pokoknya gak peduli lah. Nah ini kita harus katakan, kita harus akui juga, kita harus katakan hati ini masih mati. Ya Allah, ahyi qalbi, hidupkanlah hati kami ya Allah, sehingga kami bisa mengagungkan datang panjenengan. Nyuwun teng Allah supaya atine iki ditandani karo Gusti Allah, iso tukul rasa penyesalan diiringi dengan menangisnya meripat tetesan air mata karena terdorong oleh sebuah penyesalan akibat dari tertinggal ibadah. Tidak adanya susah ketika tertinggal ibadah ini, kita harus prihatin. Prihatine awake dhewe. Prihatin tenggene awake dhewe, ati kok kebangetan awakmu kok gak susah belas karo kehilangan jamaah. Contohnya sing penak. Jamaah niku piyambak kan wonten carane no tingkat-tingkat. Ora sing penting jamaah, tapi jamaah iku penting. Mergo nek sing penting jamaah pokoke rung salam jenengan nututi imam wis entuk jamaah. Tapi ya enggak padha nilaine ketika bisa barengi, artinya itu barengi dengan apa arane takbiratul ihram imam. Ya ora barengi pas, artinya iku bare takbiratul ihram imam awake dhewe wis di situ, kemudian kita takbir. Ngono ki ya ora padha karo sing kurintuk tahiyat akhir tok. Lah sing gak padha. Walaupun ya padha-padha jamaah. Tapi jamaahe ora padha. Nilaine enggak padha. Nah, seseorang ketika perhitungan bener ngene masalah pahala, kehilangan kebersamaannya takbir dengan imam ini sendiri sudah disesalkan, karena tahu bahwa pahala takbiratul ihram yang berdekatan dengan imam niku ada nilai plus. Bagaimana kita akan susah kalau kita tidak tahu manfaatnya ibadah. Kita akan tidak bisa susah ketika nggak tahu manfaatnya ibadah, nggak tahu pahalanya ibadah, ya nggak akan susah kehilangan ibadah karena tidak merasa kehilangan apa-apa, karena apa? Nggak ngerti tentang nilainya ibadah. Mila kula jenengan penting juga belajar membaca tentang janji-janji Allah, janji-janji Rasulullah terhadap pelaksanaan sesuatu ibadah. Jadi sehingga nanti pemokelangan ngono enek rasa susah.
Muga-muga Bapak Ibu kula jenengan sampun gadah rasa susah prihatin mergo ketinggalan ibadah. Sebaliknya kalau kita bisa melaksanakan ibadah, itu pertanda kita diperhatikan oleh Allah, diangkat derajat kita oleh Allah, diberikan maunah hidayah taufik oleh Allah, kita sambut dengan rasa syukur, terucap kalimat alhamdulillah. Alhamdulillah seiso jamaah, alhamdulillah iso dzikir, alhamdulillah dan seterusnya. Ini artinya mensyukuri nikmat Allah yang berupa ibadah. Demikian juga menawi kula jenengan, namanya manusia tetap ada kesalahannya. Kita tidak dilarang untuk salah, tapi terjadi kesalahan. Memang itu kondisinya menungso. Tetapi tugas kula panjenengan nalika terjerumus ning gone sebuah kesalahan niku an-nadama, menyesal. Ketika tidak ada penyesalan terhadap perbuatan maksiat, itu juga sebagai tanda hatinya masih belum hidup, alias masih mati. Matine ati ngono kuwi, matine ati. Nek matine wong ya wis gak doyan dhuwit. Nek matine ati malah seneng. Nek matine ati malah seneng dhuwit. Gak pati seneng ibadah tapi senengane dhuwit. Niku mergo ati sing mati. Ya seneng ibadah, ya seneng dhuwit, ya mati, ya urip, ya mati, ya urip. Nek pas mati seneng dhuwit, nek pas urip seneng ibadah. Jadi yang ngono molak-malik. Mengane diarani kolbun, hati itu bahasa Arabnya kolbun, itu kan kolbun maknanya bolak-balik. Esok tempe sore, kok enggak ngono jawabane ngono jane bener salah cara jenengan. Wong esuk wis tempe kok sore dadi dele jane apa ya tumon. Tuku neh. Ya nek esuk tempe sore ya medem paling ndak. Medem iki arep bosok. Tapi yang tak tekoki wong mesti ngono. Esuk tempe sore tak besangi ngono ki lho jawabane mesti kualik. Ini potongan tukang kualik. Yes, mbowi salah kawitane mbok piye mesti esuk tempe kok sore dele. Ijan yes gak apa-apa lah ya ra dosa mendak ngono. Nah, saat ini kita koreksi, kita cari penyebab kematian hati. Penyebab kematian, kenapa hati bisa mati? Ini menurut dawuh niki sababu salah satu asya. Ada 3 penyebab yang kemudian hati ini bisa mati, gak sehat. Ini sih ngomong nih, alias ngomong tukang niki. Pertama hubbud dunya. Niki sing marakno ati mati niki mergo hubbud dunya. Hubbud dunya niki sing gak bener kan yang melupakan akhirat. Nggak seneng donya sing gak oleh. Seneng donya sing gak oleh kuwi seneng sing nglupakno, sing langlekno akhirat. Tapi nek lagi golek dhuwit mana ya gak pati eling akhirat ya. Kadung mumpung nyambut gawe nu enek hayya 'alas shalah. Sing nutupnya. Gak boleh azan ya. Ya mereka kadung seneng. Yes, panjen yo kawan bayi. Menungso niku racikane cara komposisine kan emange enek unsur seneng donya. Enek unsur seneng donya. Karena itu sebagai modal untuk hidup.
Kalau manusia nggak ada rasa senang pada dunia itu rasanya nggak hidup. Tetapi kemudian dibatasi hanya sekedar untuk kepentingan hidup, karena hidup itu modal untuk mencari akhirat. Bisa hidup kalau ada fasilitas duniawiyah. Orang mau kerja, orang mau cari dunia itu setidaknya pasti terdorong oleh rasa senang. Jadi seneng itu panjen yo kudu enek. Nek gak enek seneng awake dhewe gak seneng mangan ya repot, gak seneng duit ya repot. Kuwi yo ati sing gak bener juga nek gak seneng duit. Tapi senang yang bisa dibatasi. Kalau nggak ada batasan, maka itu adalah penyebab dari kematian hati. Hubbud dunya yang berlebihan. Selain hubbud dunya yang berlebihan, wal ghaflah an dzikrillah, lupa dari berzikir kepada Allah. Alergi dengan zikir. Ngrungokne tok es gak seneng. A'udzubillahi min. Itu sebab kematian sebuah hati ketika lupa kepada zikir, meninggalkan zikir. Zikir niku sebuah perisai yang kuat untuk bisa manusia selamat dari dosa-dosa. Wong ini kapan sih eling karo Allah, dalam hatinya masih berkumandang suara Allah, ingat Allah, niki rasanya sulit untuk bisa tergelincir terhadap perbuatan dosa karena dijaga oleh zikir. Maka ketika zikir enggak ada, imbasnya adalah irsalul jawarih fi ma'asillah, umbar-umbaran ning kautawa ing dalem maksiat ning gone Gusti Allah. Wis medal karepe dhewe-dhewe. Lesan bedal yang diomong selalu berunsur maksiat, lepas karena ndak ada pagar yang menghalangi. Meripat sing diwasi ya sing bloke dosa-dosanan tok. Jenengane aku ngerti ya padha karo aku masalah. Njelok fotone kiai karo fotone artis nembane main di atine. Nyetrume gedhe ndi njelok fotone artis sing sajane cara disawang yo ora pati enak, artine ora pati enak iki yo cara diarani haram kok haram tapi gak haram tapi yo ngelalekne Gusti Allah malih numbune pikiran sing reno-reno lagi nyawang foto ngono. Nek nyawang fotone kiai mesti akan muncul nilai apa? Perasaan positif. Subhanallah, kiai khusuknya kelihatan gambarnya itu orangnya khusyuk, orangnya alim, orang bijak. Ini mesti akan tertarik untuk bisa menirukan, setidaknya menghormati, mengenang jasa. Nah, ini semua akan positif ketika yang kita lihat tokoh-tokoh kita. Tapi umpane mripat niku kudu biayaan sing tiwasi njaluke nu ya sing cocok karo karepe nafsu. Niku akibat dari hati yang sedang lupa dari berzikir kepada Allah. Enggak sekedar lupa titik, tapi berimbas. Imbasnya lebih jahat, imbasnya lebih berat, lebih bahaya, karena itu irsalul jawareh. Cakan sikil barang ini cara tinggi ngadeg sholat niki moh, tapi nek tinggi melaku sing kene ganjarane niku mbane wenteng. Yo hawane ngono kuwi. Cara kuping tinggi ngrungokne Quran ngono ya gak pati main. Nek tinggi ngrungokne nyanyi ngono mbane iso nyetrum mantuk-mantuk. Ini akibat dari lupanya hati dari berzikir kepada Allah.
Makanya kalau jenengan dibimbing oleh kiai supados ngadah-ngadahno zikir tenggene Gusti Allah. Kita sempat-sempatne zikir tenggene Gusti Allah. Sak ora-orane bar salat aja lamcing. Apa lamcing ya? Bar salam lamcing. Yo zikir dhewe-dhewe enggak apa-apa. Enggak harus bersama dengan imam. Pomo imame gak zikir jenengan yo sah-sah wae zikir. Kok imame selak neng ndi kesusun neng ngomong neng arep nyang apa itu dionya kemudian langsung keluar imamnya wis mulai aku yang melok mulai ya enggak gitu. Boleh kita berzikir asal tidak saling mengganggu di antara kita, asal tidak saling mengganggu di antara kita yang sedang sama-sama beribadah. Jadi kula jenengan diparingi pirsa kali Mbah Yai bahwa penyebab kematian hati pertama adalah seneng duit wis ngono penake. Milih jago nek kenek duwike ya gak udal. Wong akhire jagone lepa-lepo mbok ora wis ra urus sing penting akhire niku ya letani lam atakhid fulanan khalila. Banyak yang menyesal ketika memilih seseorang yang ternyata tidak memberikan banyak manfaat kepada kita. Ya laitani lam atakhid fulanan khalila. Enten Quran yang menyesal. Ayat mengkisahkan penyesalan seseorang ketika memilih seorang pemimpin, seorang teman yang ternyata teman ini atau pemimpin ini belasuk nih sing milih, merugikan yang memilihnya. Itu ada kisah dalam Al-Quran sehingga mereka mengatakan ya laitani lam atakhid, kadung milih kadung wis entek jabatane krasa lagi muni laitani jadu oh gak milih dapurmu. Apunten. Hadirin rahimakumullah, ini statement dari para ulama untuk membawa kula panjenengan kepada kehidupan yang sehat, yaitu kehidupan yang diiringi oleh hati yang hidup sehingga selalu berpikir tentang kemaslahatan, kemanfaatan, kebahagiaan dunia dan akhirat. Mugi-mugi manfaat masalah dunia wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi ni'amah. يغفر مسجده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك ومسلمنا سيدنا محمد اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا يا الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.